mitong panapol do pamulta muna laho makobari ulot tadi ompason. Di pasol-pasutuan maparluluan ton tuakari na mangihut. Di pasorak kun dibatari tonga-tonga ni keluarga muna tong makanak siya katutubo na ulibay sorang. Na takas tubo at tong takasuluan tuakari na mangihuton. Ima na somon parmaan sumatat batahi somon pamuroy sumatat siyon. Somo paningkala sa bulan tali parkatiya suramonggal dala pararamat padak torus naboy pangaluan-luan ni nabili pangapasan-pasan ni namahuas malik. Tangiang Panginoon ni panabol pamulta may atong manuay mga sima mata na martua di mata pilit ka ni luluanon di sa hapong may tuhamu sa luhog na marita gabi, marita oras lumobi bisug na siya tuhatay. Asa tuwari na mangyuton di oras ituan mahamuri sa luhog na pangulbito ni luluanon. Asa opye amang panggol pagkotsi pati nahot di ulon na nahot dito na dohamu na sumarlaw kuta nahudul di datuan kot di bongkar di rumah pasa sa smuglang kobar tutonan ni debata asa manata mang ulang tarubong nangit ulang terlicir diruut ni pagkuhalon unang adong na mimir alaw long na debataw dulong mulon na song tiyon ang giat ma saat lima dingin saat lima togu buat dia bara ape di si majujung holo ben aking o masata minoni saut manauli na linggat tuhamu atong sangutan dari nafsahat ling daman mado gotsi mi. Moliate gabi dala horas amang batara guru mundul batara guru bandakotan parhata di bibir para pustaha di tolonan asang giat ulaunon dimulai do takahuhuasi dinarohan ame alanung matakaso marwarida marhite na di gorahokoro suara na todol di tano dohot pacuruon na suko di langit alani amang marhuhuasi majuhami taringo di ulaun nami sadarion asa ope itu na sutu pasat kami ma jaha ma lot sejarah riwayat hidupnya putih. Di buku nilalaman paribasannya anak parmiaman di borong dibereng kamu doa amang raja inak sori pada gemjok kami isong ima salunga peparan yung puso durong nagabi ima na tadi duda doon na di Barcelona Omma ari na uli ari na denggan naboy hubatu bahami ulaun pesta horja tugu yung nami sohudurun yan namang raja inak sori pada banung na nanililing yan di batu bahami rin sanaon ayaw paro ari na uli ari na denggan di batulus di bata sakak niluhan nami sa luhun na ang kiamat to pagkatikar namang iuton Lupanga dame dola siroha mi saluna. Moyati madi pasaro nami saluna jago kubang nami. Lugobi ma tulang nami saluna hula-hula nami. Naro mangadopi pesta horja ni opung nami di bagasas sadariom. Atau ugahay majo jujur bolu manang lewasikan ni opung nami sohuduronon. Opung nami sayang naga tunggal 5 generasi. Pasilahon siyan sopa ni bata anak ni sanyang anak ni pesang madariani na baduahon siya pitu na marhamarang ima barjolo opo siya bicarang na baduahon opo sanyang nagatunggal na baduluhon opo sa sibu opo raja na sok sibuak kuat na pamatolog bagian na palimahon opo si horimon na paunokon Pak Komat, napa bituhon ima opu kacang manoro. Opu sang matariari mangala boru lagi, siap turi siap mana, siap pemparan jahopar, madusi raja. Opu nami saja naga, mangala boru lagi siap turi tokong, siap mana, siap pemparan pangum siap turi siap madusi raja. Anak na, napa dulu
pangahut si buah koar. Opus sohuturo, napa dulu paru pergosi, napa patlon, opusnya terlaut, napa lima opus sinar, napa opus opus saudara, napa biduon, opusnya dijangan, napa luar-luar opoletan, napa siahon opus lodun. Ya baru ni saja natang balima, patu holi dua sitong asia studio, napa dua hon, opus rada dulu dua sitong sia sibutuol labo. Opung nami sohutuo sianon, ima napas tahun di bagasa serarion. Mangala boru dirajai, sia turi sia paranginan, namar kuat, namar jolo, malidang boru sia turi, dohot maina, ima lidang boru sia turi, sia peparani parik sionggang, bona nyonan. Anak ni soduro lima, napar jolo, lima jolo manang soduro napar jolo, opus setarutol, mangala boru rajai, sia turi, sia paranginan, sia peparani duat di horbo. Napar dua hom, opus gotang, mangala boru rajai, nabi tubulu sia pepas lomba. Napar dua hom, sitonga sian lupa lugu, napa dulu hom, tapu bolon sian onang runggu. Napa toluhon imana nasiap pudan, imau kesilopuk, nama ngalak bolin rajai, si tapu bolon sian onar runggu. Boru ni sauduron, itu halak mak. Napa jolo, rajai huda sindoma sian pertuhan labo. Napa dua hon, opu jaharan nababan sian pakraban. Napa duluhon, opu gandong nababan sian babadu, napa patron. Opus ini ngasih tau ngasih studio. Napa lima hon tuan biasa sian ipar sian lupa dulu. Napa opon opus abu ngasih tau ngasih yang narugu. Napa bituhon opo apar tapu golon sian tong ngawuli. Anak di opus sutul 5. Napa jodoh opus siarangan mangala bodoh dari si badutak sian dulu. Opus manggili mangala bodoh dari boru rada guguk siang sudah dijam dohon boru si majutak siat-siat dulu. Napa doduon opus somanacing mengharap boru radai huta soy siang huta soy napa paton opus saba mengharap boru radai si donga siat si pendua boru nabi tubulu siat tarabunga boru si majutak doh siat-siat dulu. Napa limahon opus saba mengharap boru radai Oppu sibaga mangara bodorate sian lupan marubum. Kasdama. Borumi oppu setarucol 5. Napa tolu oppu sorbo sidonga sian studio. Napa dua marka lupan turuan sian huta namora butar. Napa dulu oppu sapura lawan sian panjaran. Napa pantong marga si doang sian mas bahan baju. Napa 5 hong marga si bajutak sian dulu. Anak ni oppu si kota dulu. Oppu si kubur pengarah gunung rajai si tong asian lupa dulu. Napa 2 hong oppu si horbo pengarah gunung rajai pajaikan sian turba sinopa. Napa dulu hong oppu si buon pengarah gunung rajai sian ibar sian lupa dulu. Boru ni oppu si kota alok sada 5. Boru ni oppu si kota sada 5 namun nabi namuli tumarkan obat sian tugu payung. Anak ni oppu si lobo sada oppu si masai mangarap boru rajai si longa sian sibide. Torok sobiga donian oparan yopui saudulong. Na tinggal di huta soni nang dikaling di parsorahani. Alayang ko kami amang raja. Imana tinggal di mona pasugito marhuta may napadolo di sa bungan di huta. Ima huta apiahan ni pestaka sa darion. Napaduaon siba dio sada. Napadu siba dua. Kotik sada kotik 2. Siba dio dulu nauli. Lupas sa bulan. Janji matogu. Parhasioran
sosok hidup dohot lupa pakirapan. Songoni mamang nabuhay patutur kami. Tarombo di patuturan ni opung namin siya kakitulan na sa loni sa rilo. Torop lonian, budang lonian arta. Na pinasado opung nami na jurut kami paran na. Laos ilo nang dingali-hali di bagasas sa daryon. Baik pe tanong maray, tanong mahiyang. Nung alas luhan namin magkali, jala sonang tuhami sa riluruan. Natinggal ihuga dohongin lang di tanong para sa kahani. Alain na gabi si Ingoto namang raja. Magkasongolok kami natin. Adong dosa na pusaha na dilakot ni opong nami sa udulon. Tuhami sa luhong mapaparan na tinggal di huta songonin na kaling di pangaratuan. Nasuboy buwalubaw kami sa Rodi sa Dalion. Ima hiso nagadyak manang pulang. Dohon ulos si bulang. O dari-dari magkasong ng kabirin naki imanaong ihoson ni ama namin ama ni Pinto Bison mantan kebara niya sa Lobo Sirikas dala los sumunido ng hita nagkanamar-hamarang tinggal karo pasayat o masada moment sada pagkanda ni hita sumunima burjo ni putra pagduli asa nagabi singota adong doon na jolo hasandaran yun. Alay lang be, tanggulang be, ima amata amanami, o punutu, siyahan, siyak utaw, alay alanwang be, bang amarutu mo na sila, tangarong be sa karana. Alay na puso ko nitak kami hulaw kami nuni. Jadi sa mga mamang lagami na sobada, dudurngolo na mo sa nasingka to pasat kami, duhang mamerkati ulo ka sila salon, ibagasan kami, 12 niro hagulang. Manene! Jadi semonima dia muna sa hasuhuton. Karingot tujujur mulu na pinataras muna itong ani mga jana. Ipugo niya alaman pangataran niya anak parebasan ni Burun nung natakas ku kay lihok kami. Jalang iya matong tuari na mangihuton. Di paso-paso Tuhan maparlu tattaw. Di horasi dito ay di gabi mamutuari na mangihut. Di sahap po na matapalindan basa ima. Sa luhut na namota di bagasar roha muna di sahapon barita gabi barita horas. Dari obriaman bona suhut nami ala tontor hasuhutan nama mabuto ni godang minaruhan nami hamuna maratok macalo dokter. Amang pardual pargoci. Lunga di sobehani sude mangatapak ko para nami sohuron. Nang bisong mga suluyan ako nami at kanahitano pasirahan imas tungkong ang ako dinami anak doon. Adorak so mulai kami totorami amang pargol-pargolci. Pargolo magwasang tiyak mga asya maka na martual na kadi ulang nami sa deryo tugabi na kami pari na nengro. Agol ko damang mago tuamata ula dari tawulong. Naguhong mga radyo. Mau diagaman. Asan tiap manologi amat karaja ingat kasuribada na umayang na mumanohod di Panginoon nami. Asa koras na itu dikari na ng rosaluhuk na. Alol mo damang mato amat karaja ingat kasuribada na dia nalulong. Mau diagaman. Ulau sadarion sana dosakak nami sudah peparang yo pungamion na pasarap kami o punami sa uturong na gabi. Asang ketwari na ng Roma kapata balihami hagabiot tubuni anak tubuni boru ilo sakak nami. Ay dok na tuwa mang. Yatur mula siatur mula topa. Mula ni lutu mula ni namar hosa. Asang kiat pari na ng ropo para ni sa uturonon. Margudu hagabion tubuni anak tubuni boru. Humosa pangolwon tiap ka anak na pistar boru na pistar na gari.
Humosado kamuraw di sunepo parang niyo punami so turonon. Ido na upangilo kami dala. Asang kiat sune hamyon. Siga jang umur dala si torong pinapar. Betul tuh. Nuait pramang. Asa tutiu hata hodamang. Ombado pangarikarina tu amang pade. Nuait pramang mula-mula hodamang maparung matugodak sopan. Anak katugol tulugot ang kotahe. Tulugon kan do Raja Bolon. Alay lah pisau mahamu masih pas orang dami masih juga mahamu sama hamu. Do tak keburut teruan mamusiate. Nah, jadi semua lima minaroha ate. Gabi tala horas dan hidup niat tortorio punganyong. Alay ala omat ikina hami mangido tortori. Opunami sa uturonong. Raja Parmalimon. Baik damang magoda Parmalimi iso mahami paloko.
Langsung Pak, Roma Akila Kubalanda.
opus sa hukur di bagasan kityon. So nahok na kanian sayang dia mangarhine harang ito ka. Nagawinian dyan na mamulay bagasan mo muna sa luna o parang di ka rin namin opus sa hukur. Asa di bagasan galas ni Roa, di bagasan horong na masyawaroman. Alam niya kamero, toro dari ruang sa luna o parang di ka rin namin mula sugari. Dikira ko hampir 5,000 kakak ngaluri o para di namin. 5,000 kakak, nung kasuliwe di ngani, moro desa na uwan. Sabi na balita, purba uwan, sumiro hamuna kapuparan na, akarang diraga, alaraga rin di namin o piso hukumo. Di dia pihamu malinganan, totomo akarang diraga. Lao pihamu kutaro, kapasyanahan, totomo, di bersama ang kalungan na nilabo di buat siliran. Jadi juga kasati, terutama madromolya yung hamu kalungan di kata asal tabra binasa raga di pasu-pasu na laos kasahatong di bataro di hamuna dan guna popan dari nami opsong kurun anak bere ibere digaluk akka paharapana yo di bona pasugito pas na sehat na di na mamula ko na moro kupin ko na pasugi dili di patama to di gabi na dula sino na kapapara muna nami semua ko dia karena awal lupa kali dulu dili di patama to horo di mo ni karata na ngajak ko para muna gani boy sada ulo na namin di ko matongan ni karato wakan ni ko galo sada anak ulang jamu gagali patay di dulu sinuan puli lao mga rao sudi o para ni opu so puro ko kanina ko asa dapat ke bazuan ko matongan ni o para ni derinami ambe ko ulang balas diro alo kami moro gabi nai hom sa lugar ko para ni derinami kanina ko rami derinami seruni dari siatu ini malo na tuami jadi soni ba sa kyon dinang muhami ko kami ala kamila bidoro bidoro na harapan na nagduro jadi hap purnalo ako kaungoro kuha ako namin mangito doktorama kaungoro Sa terima di sana doktor. Di udaw Lasmirova ima na mga resbihon tugo niya mangboro nami opus sa huduron na moray. Di hamuna at kamangboro nami nagboro nami sa lubuk na. Kapuji Tuhan tamardong ang mauliate ala di bagasan dami dohot Lasmirova dohida di bagasan tikyon ima na mames taon tugo niya mangboro nami opus sa huduron. Akamang baru na baru adorang sa hubasahat kami budos nagajak si Torok Rabon asa manontor kami perjodoh mangido kami to amuak kerja nami situan na toro asa nuat memang namaro nami marmuda do gabi marmuda do horas di paran yang baru nami opus so turono dirok na dua siajur muda-muda, siajur muda topa, pada mengjolo kotak muda-muda, pada butuh kotak sopa. Muak kamang baru nami dona baru nami sa luhukna ison adonggo bupatu pahami ima songon erek no putta si dulu tubuh bangi pangabata-batai moro merudaon boru udosat do udos nagajang si torok rabu ang giat tong gajang muna toropo para muna to akadik kinangro Menurut suami benar ulus nawe dan pasal kami tu kamu saya mengulus ibadah media muna aku nama mengurus story yang akan itu dari pertama. Amang nama nami asal pasal kami jolo ulus tu akan mengurunan nambur nami o. Amang baganda bagi di situ buru-buru sila kani bazore amang parwana perkosina malu persarune amang panar guru modul Partalios na marona nilokok kebotari na nilabo madogun. Parinda na sukto na pinatabu. Baik jolo kong kami na marhulu na marbaru.
asal dia karo sorila kita dua asal si toro poin nani bonana si toro nang rating na ruput bodunga asal dia toro akan mengurun nama nomor hamaranggir toro boruna sangat tunawar ini sangat tunawar noro baik roda kesehatan dulu so. Torok kalau binokar nami Tuhan asal berada nami tidak pernah tua-tua dak sudah kurung nata pe sudah dibagi dak sudah uhum nata pe tidak mau kita kerja menaruh nami itu kang masuk pe ada nami rohan ada potong kamu asal roma tu kami mana-mana kamu pulau dan nami bagaimana do raja nami perjolo Dari cara orang sama baru. asal pe amang nama nami batara guru pada potan kami mata betul pulau dan nami baik kamu do kodak ke sobar raja asal so pahami do raja nami tulang nami jaturi baik damang do
Oma pasidua na tong muna sa luna tulak namin. Buti ma, Mau dah ate Mang Baru. pasat kamu ma, pasat kamu. Siuk tulak tayo, siuk. Ngayon kahamuli jadi jalanan yang kahamuli tona. Tadi dari dulu di Bagasas Senarion. Sobani humu. Adong didok na dua-dua. Nihutur dakta maruru sebugeli. Roha maka manggoro nami dohot na boro nami. Parannya manggoro na gusto turun di marsoba. Magihut dohot tebet. Alani maka manggoro dohot na boro. Asih marohannya maka di bata. Dia mamakirap senada betul senajono. Dia kapaso-paso paggabiong parhorasa di binopar yang manggoro nami dohot gusto turun di. Asa dia kahoso ni dohot na dua-dua. Asa binangan si hubig tinupak atara bunga. Asing marohannya maka di bata tabiang nami. Pinopar yung puso turoni. Nabok maka na peget sa na dua. Asa lagi menanyuda mo. Sino na binahamu. Tutorok mama nakator magihamu. Asa nabok sa nilap na dua. Asa gokin na mual. Gadya na iwada. Asing marohannya maka di bata. Nabok marihamu siya jagumur. Jara sitorok pinapal. Asa sukulan namin mahata namin. Ditaringot di sopani humuna di dok na dua tubuh terbisu di tongan irobera asimat keberohannya mata di mata saya mereka masuk bani humuna isikat ini abuna anak area asal ada nama nami asal budi hadi kontor nami awal asal bino naik tio bina itu mamaharan badan mau kondak si tio pedomu matu rasa haram. Gawe itu lah. Oido. Suara itu. Oido orang tu dah kuberi mo doon naroha. Jadi ada rasul bahasa tami tanda nilas ni roha nami di lonta senarion jumolo mahami marga siap turi naro sa situtuman. Mau naul itu lah. Mandok maulade tuaro panito hata pati gabasay na mga liyon haipason do mas ni roha kuhita pajupang di ulong senarion. Ima di pesta tugu ni poparan ni amang boro nami opu sohuturon siahan na arong di lubus regaron. Alani maraja ni amang boro masela serohan nami mulati manituhan na basay. Hibas hamu rabot nami hibas dohami totong hula-hulamu naro siatano si tutuman. Laos marhidaw mariharor nami hubog kami do eme na marlutu. Dengan nami mo martangiang tuarupan ituhan tapati kabasay. Molo bebe no muga beboni gabi marparkue may. Makorhon paso-paso, makorhon las niroha, isalun na hamu paparan ni pabor nami o puso ko sohuturon siyahan. Las bono nami mapasatong nami masamulos herpa. Dalan nami martangyang marpangilo tuwaropan ito hata patigabasay, ang iyat marhite, di ulos, dohot hata na uli, hata na lenggan, hata paso-paso na buhay pasatong nami, boy hamusaluhut na pamparan niya makbor nami o puso huturon. Dari bawa na pasogin doon na nitano perserani, taruli hamulia kapaso-paso, taruli akalas ni roha. Alani mamang borong, adorso pasahat tami o malohonon nami, songod dalang nitanyang nami tuhan muna sa luhut na. Amang borong, akan na borong, nang sa luhut na mahamong pamparan niya mamborang puso huturon. Hami marpangidoan, siya atas nama hula-hula marga siya turin na siya tano si tutuman. Molo hilalaw kami araja ng mangboro na maulahon arit na mauldo. Pasti aron do hangauron di adopi hamulah manatuhon. Diyan lang maulahon ulah muna di Bagasas Senarion. Alay do hanon nami do sotik hata nami sumupuna nami do hamula. Molo hurang iba, molo solo halap iba, molo sibiba, kan na iba na salat eh. Molo markugubi suara, pabuhon iba na sintong bilintin tulobi. Alay do hanon nami manangisi halak parjoro maulah nadenggan
pasti iko di bala parjolo taruli pasu-pasu. Arka pasti dia manggorokan dapuri nami, datos nami, ala yodo yasmiro hanami, jalo hamuma yasmiro hanamion, pasahaton hata nauli, hata pasu-pasu tu hamuna raja ni amang bornami. Nono nami masong hatan da dua-dua sabitan manarutulis to bunda sumurok di dolok ni porbatua. Marhida ulang pesta tubuh di sadaro, ya hamu ko parang amang bornami, opuso huturo siya. Tubuh na mamuris, tubuh bor torok dengan muna itu saat sahur matua. Matutu, dono nami hupa dua hari ma, asa tu hupa hari hari pertukuan ni huta. Di sune peperan muna, tubuh nak anak nomor sanga ma, dohot baru nomor tua. Matutu, andong boro patu dua hari sasa di solo, jolo hapio kami maulus nami raja nyamang boro. Soni ma hata, soni besor nami pardongan mau lihat. Gabi, jala oras, mau lihat ma di pardon. Isok kami hula-hula margasia turi naik pasahaton ulus mahami tu raja ni pamoron nami. Baik dia hanya manggodang mula-mula pada muda mang mando godang sobai. Morati mamang dan malu nami, malas rohan nami itu. Baik damang magod yang lihat, asa hulito kami ulus nami jauh pala saat kami itu raja ni mambor nami. Baik damang magod dan nahupat di sini. Apehon. Adong siap peparan ni amang baru nami dohok na baru nami peparan ni opu sauduro ni laho mengalului anggota dewan di Kabupaten Tapanuli Utara. Asimat tong rohani Tuhan diho amang boro jupang batom na niluluan davot na tinalahan di jono maho amang siya duon di pudi maho si Paimahon di tonga-tonga maho siya rungguan ang kiyang batutu mahitiyon ulot na senaryon asimat tong rohani Tuhan bisa hapang mayamang diho
hamonangan gabi dohot tuan dongan gabi sobat perwakilan di masyarakat di Tapanuli Utara posro hanami amang dapat ma akasi dapat tonomu uduk sesepo amang mengelut majupangi akka masyarakati. Jadi imamang nakaningan ima bukan di rohanami sudi kami tulang nundo na tulang muda kaningan lau pasatoro agiat batutu binoron di iluson asa doron nami ma somon nedokon ni oputan jol-jol tu asa bintang narobiris opun na sumorok didodok di Purbatua bitaw ni ulaw ta sa darion diho ama tu matok anak riris baru torok donga muma sa Purbatua Rama mau nufyo oh berarti bila tuko kudurma kita pilih tabiat dunia homang mengalangka merdelani mengalului Jol manang suara tusima dapat persaudian asasa solu sahabat tuan lumah di masa tami ulas tuh apa sahabat manauli sahabat manadikan apa yang demang iya terlahu matalag dalam tutan itu naktai iya aram kita balik ada usap putar di bawah musuh manor dalu berik ku manor di bawah jalan tu naktai suku na lama na bola saya butuh bola ada ba Tinggal makirim. nabi kau manamba mula nami naing romahan mendapat kamu asal piamang batara guru mutul batara guru pandabotan partarias namalo na nialaman manubut pinaruo potari paridahan na susut parlopar na tagum naing rohami mandabotun raja ni hula-hula nami padamang do sobat hula-hulai asang giat sobat pasu-pasu satu hami marhindi tang yang sadar raja badia ni nata suribada padamang do
Disima manandohina, disima tong kabar itulang nami, disima tong nang jabar di baliban nami. Asagari kung kunay paro ni Hami dalam nami mo, lamang uji tuhata. Doon mamuduti lo namin na madongo tulong mo na roon tuhata parting kapasay. Nang sumoni ima di tanyang namin, dihamusu di raja ni pamoronay mapuso huluroni. Pertanyaan kami itu ano pa ni tuhata parting kapasay. Yang ka na magmula, gabi maat ka na dulana, sinop ng akapapahana. Nang sumoni ima na karego ni pamerintahan ni Karataw. Di tabel tuhata di nasida pangkat doon jabatan. Nang sumoni ima na karego ni wira swasta. Ilihutuhan nila sida pasumasunan na maragami nang somoni banyak kapar tiga-tiga. Ilihutuhan pangumuan na gudang mapelas rohamu na sunang. Alam ni mana jaya manggoro, doon namin masumahadan na tutua. Asa bago na marhal to matakas jaga tadi tongan ni Robert. Horas pa to kami ulo-ulo na mga madyaro. Marlobigan na magyapurnan paspaso na mga liyan. Sino pa timahan niya jaya manggoro? Gabi ka na oras, kudu ditulang ma. O natin maghusip kami masumahadan namin. Nakaringan. Kupatuluhan kami masuk mahata na punta sa asol usaha matinog ito batian. Nung masaat pesaan ni pamoron nami, di puso turong mga tubo basta tubo ibaga sa sadaron. Di lang yan nami, lema mo mangulusog, mamuhuras na lagabihan. Sino po di mami na dyan mangguro? Alam ni maman na malo nami, may paghihami hasatan doon si Tito.
punta sa huturon na gabi. Nungan sokari, panapon o puntahan. Siyang bidak ka na maranggi na di butang taon. Ama, di ko kon jauh muna. Nungan rohani itu so, ubog punya laman, pari pasanyarat, tarnya manbon. Nang, dia kahit paso na sa tuhat at yung tabangiyon. Hindi na sa lubog na, o parang yung puta sa hukuron, laso lima, dia ka na makalaan. Di ba ito pahamuna, di ba gasad sa leon? Ima, di las ni rohatta, di na mamistahon, dohot na nagarasiniyon. Tugo na puta sa hukuron na gani, dohot anak na tul, dohot aka, ipena. Ala lima kahaman, dohot awal kailan, siyang hami panapon, dohot siyang putahan. Adok, aka, pasu, waka, hamu, nasa hasuhuton. Buhay kami, dinos biro hamuna, tercapai na ito, di baga sa tikyon, mawaya ka lang ituhani, seorang suhan buwan, siya na mamuka sa ato ng uzungyan nun, di baga sa niwas ni Roha. Walang susunod pe, usap main. Oras kapil, nakoy ko sa atani, pirma koki, tawag ma kacarongan. Pirma to di muna, luzu-luzu, nangangka, asa, ano halipong ma, kato guluk-guluk. Nang nasoman, tuwa nga mo sa luka pa parang napunta sa huturoni, saat ma, tuwa, akain ng ro, bago gulugwana, ino ng popo. Saat masulu, saat matuatel, tigaras. Legal mangulu, saat tumagawian, saat marohok na oras. So, lima, hata sirhani, mas isoman no, ikutot na matakate. Adik kita ulang perhitian ng ilo pasapado yang dewasa. Rayhami ang ilo limuna na nasohon. Rayhami ang ilo limuna boy hami. Siya dewasa na dalam ahadun sa runa. Nasa ragami pasapado, kadyang yung sinita.